Okay, budol fight man eh. So birthday celebrant to si Chetel. Ako nga hinablos nga gwapo kaayo. Aba. Salamat na nagwapo gimang ko. Of course. Ano yung sino gani mong halan? Si Ari si Manong Paeng. Tunay kaon! Din man to siya. Ani, hala, may ano dra ho, may isda, kag may baboy. Sige. So September 2, we have to celebrate my cousin that I haven't seen for ages. Oh my Lord. Gwapo kaayo ni nga cousin ho. And the better half. Ariman. Ariman yung ako nga best friend sang elementary. Si Genevieve, kag si Ma'am Doya. Hi. Ari. Diin man si si Kainan, wala man nagkadto. Ari si Miss Elena. Si Miss Edna. Si Pastor. Hala. Sadya kita sini. Ari si Raquel. Hi. Ari, she's expecting pit na day, no? Very soon, may ano na siya, may baby na. Wow, so we have so we have all kinds of food. Damo tabugas, may kanon, di naman to kanon. Sige be. Kantaan na liwan. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Aba, kasadya gitu iya. These are the sisters. Si Pastor. Dua ka Pastor kag si Miss Faith kag aning si Istariray ho ambot lang. Ka cute bala. Si B-boy, diin man si Father Boy. Ako nga magulang nga gwapo. Si Edna, si Manang Susan, si Camela, yang nga baby. Si Michelle D, makaon gagit karon. Wala na pag ginapaligo ko na, ginapakaon. Gwapa na siya. So, idulong takaroon ko na sa may kabangkalan, ate. Hala, kaya si Pastor. Ay, budulong kita ko karoon. Ginapalangga bala tabi, no? Wow. Pastor, may kinilaw bala Pastor dito. Pagkuha diri ho. Ari ho. Nagkakaon ako paghalin. Ano ni siya ato ning ano gani ni nga isda, Pastor? Pastor? Pastor Uyog. Ano? Hindi. Pastor, ano gani ni nga isda? Durado kuno ni Pastor. Abaw. Durado. Birthday gid sang duha ho. Nakakaon ko sing, dali na sing. Kaon na ka. May kinilaw dito ho. Okay, so we're gonna eat. And this is my manager now. Bari pa. Kaon na sing. Oh, Dali sing. grabe. Buting pagkaon ka na mo. May ari pagit Pastor ho. May sabaw man sa durado Pastor ho. Ay, hindi na lang. Sige Pastor ha, salamat kid sa imo pagkatuman. Oh, thank you. Na nasa imo nga ano man naton diri bye. Peter, happy birthday ha. So, Thank you. dugay-dugay na kami sini wala nagkita Pastor. High school pa ko. School pa. Subong mo Sige. magyapon. Alright, you all have a good day. Bye.